Akadongan saha porsyaon, say damini Tuhan ma natotong mian di bagasan rohatta ganup. Omma barita nauli ni Yesus Kristus mangihuton nabadia Mateus. Di nasahali, mardalani do Jesus mangaliati akka huta, rodi akka sosor, mangajari di akka parguruan nasida. Manurasihon barita nauli taringot tuhara jauni. Di pamalum do nasasahit dohot tihas nasida. Jadi mamereng natoropi asi marohana ay maheu jala marhina magodo nasida. Di ida songon biru-biru naso marparmahan. Laos nin nama madok sisianna. Bidang donian sisabion. Alay oti do anggo akka panghula. Oppe. Elelek kamu mana puna si sabioni. Anggiat di paborhat akka panghula tu si sabion nai. Jadi di Joe Jesus ma si sianna na 12 itu jolona. Di lehom matuna sida sahala mangalo dopak akka todi na hodar. Lau pabalihosa zala lau pamalum na sasahit doho tihas. Tuak ka biru-biru na mago. Nasian pinopar ni hala Israel sa bing mahamulaw. Alay borhat mahamu mamaritahon hataon. Nunga songgop harajaon banua gijangi. Pamalu pamuma sahit ni namar sahit. Pangulu hamuma akka na mate. Yasma baik kamu akka nahuliton. Pabali hamuma akka si bolis. Si basa-basa do itu hamu. Attong basa-basa hok kamu may. Songonima barita nauli ni Tuhan. Roha na makuling. Akadongan sahapor siyaon. Adong do hiyahu bigay sada hutisa na songon na ergek. Dido parhutisay masongonon. Ise manaolo mangalehon boras. Topu. Burju topu jala murapangidon sianibana molo adong na porlu di iba. Omma hutisana. Au surahita disukun atar ahadu alusta. Ise do tutui. Nato puburju jala muramang alean sileolohonon na. Maol do dapot tu alus nahian. Alay Roma parhutisay madok. Halak nato puburju jala mura pangidon manang di sari-hari pe. I mahalak na dohot masalon di parpolitikan. Toho manang sotohoy. Adong dora sitong na. Alay dang saluhut sitongi. Alana adong do zolma na sililing na burju jalamura masagihon na adong di ibana. Akadongan, ditiki mardala Jesus mangaliati huta Galilea, di ida ibana ma rumang ni huta dohot akka natoropi. Asa margogo seseani, di pasahat ma tunasida sahala. Ia sahala na pinasahat ni Jesusi, pakyaw ni seseani may laho mangalo tod di nahodar, pabalihon jala pamalum namar sahit dohot namar tihas. Dileodomuse gogo natutu. Dileodomuse gogo tu sesean nai. Lau panguluhon akka na mate. Payason akka na huliton jala pabalihon si bolis. Ay basa-basa naro sabing siya tuhad do ditiop akka seseani. Alani ido nasidape ikorade jala hisado masagihon basa-basa tuganuk palak. Basa-basa ope gabetada huasa do otuna sida. Alaho mangurupi jolma nagale. Na mahuas jala makalunguton las niroha. Marhite huwaso na pinasahat ni Tuhani. Iko makuling ma rohani na sida. Nalaho patuduhok kolong. Jala patuduhon holongo musedo. Angko jabar ni sisiani asa di jo Tuhan na sida gabedongan na. Asa unang niyan songon hutis sa sinaking hatop topu burju ala adong nanaing niaduna. Ulaon holong ima mangurupi nagale. Pamalum na marsahit dohot lan na asini. Ima dalan na sida nalau patuduhon jala patadahon harajaon ni debata. Marhite ulaun para sirohaonodo
mura jala tarurupi jolma manadah rajaon ni debata. Alani ikon gira mamakuling rohana sida mangurupi jolma na di bagasan paruk kilon. Ala manang di dia jala tu dia pena sida mangalakka, sejupangan na sida do halak na marhahurangan. Muse lau tu halak na pogus jala na marsitaonod do harajaon ni debatai di pasahat. Halak naung dijo debata gabisisian na imahalak na mura makuling rohana na lahu mangurupi. Halak na zonok tu debata dang boy nok mata na mudong. Alana ikon marsigoro gordo torus rohana lau mangurupi. Akadongan marhitesian ulaun para si rohaod do dipilih Jesus dalan lau patuduhon harazaon ni debata. Hitape nuaing naing manian makuling rohatta lau pasahaton jala mangulahon ulaun para si rohauni. Unang marnaluja hita mangurupi dongat tanagale, namale, namahuas, namarsahit dohot lan na asing. Taingot ma hata ni editta namadok. Say patu pamai alani Tuhanim, so makirim balos na tuho. Debata do marniranani ulami, manang na adong para buweni. Atong makuling maruhatta mangrupi halak nagale. Amen.